Maluhod tabi ang gabos para sa pagpamibigan orasyo imperata. Sa ngaran ka na Ma, kanaki, kanasin, kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi para sa katuninongan sa kinaban. Mahihira ko na sin maugayo na Ama. Dai ka masasabutan din si Isay man na nagsasabwag din iriwal. Di pwedeng mag-ako sa imo ang si Isay man na namumuot sa byolensya. Bantayi kami sa mong makatawong kamugtakan na binabalo nin mga mabangis na kahorasaan, byolensya asin kagadanan. Rangahaan sa imong kaakian asin buksanan sa mong mga puso sa paglaom, tanganing sa giraray, mamidbidan ang mga aldaw ng seguridad asin katuninongan. Lugod pa man si Santa Maria, ina nin kaligtasan asin reyna nin katuninongan, tabangan ng gabos na nagkakaputin mga armas, nakakagadan asin nakakalupog, nabutasanaan sa indang mga amunisyon, ang mga nagwawasiwasin kapangyarihan sa katawohan, nasunodon ang lay kan banwaan, asin galangan ang kabanalan ng buhay. Surugo na sin pagdingkudan ang kagabsan kan mga pinapaniwalaan ng mga armas, maging responsable asin galangan ang diretso kan gabos na tao, na makuha ang ranga asin kusog, kan mga naghihinguwa as para sa katuninongan, sa tabang kan sa iyang pangataman asin pagantabay. Siring man, ang lambang saro sa to magpuon ng gad asin dayupot na maglakaw, sa dalan nin tunay na hostisya, pagkaherak asin katuninongan. Kagurangnan, matapos na lugod ang pagbulos asin nindugo kan sa imong banwaan. Inigabo sinahagad mi, sa ngaran ni Hesu Kristo, ang prinsipe nin katuninongan. Amen. Sa ngaran ka na Ma, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Isabay niya to sa misang ini ang mga minasunod na intensyon. Mga misa pasasalamat, dulot ni Mr. and Mrs. Marlon G. Obis and family. Mr. and Mrs. Vicente Erbas and family. For safe travel and blessing received, dulot ni Marites Baco. For passing the March 2026 licensure examination for teacher, dulot ni Jella May A. Banwa. Misa pasasalamat, dulot ni Nicanor Bulawan and family. Rachel Ann Moran, Leo and Cynthia Ramos, by Mr. and Mrs. Teotimo Lobiano and family. Lynn Nolasco and Sales family. Para sa espesyal na intensyon, for good spiritual, physical health, and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asopardo, Cantara and family. For protection, strength, and success of our victory, dulot ni Mr. and Mrs. Marlon G. Obis and family. To pass the National Assessment for School Heads, dulot ni Joanne Seya. For taking the NASH exam, dulot ni Greta Condor Orbiso. For guidance, good health, and alignment of Baco and Ante family, dulot ni Marites Baco and family. Special intention, dulot ni De La Cruz family. For the successful conduct of passing of NASH Batch 2 2026, dulot kang anonymous. For CPA LE, dulot ni Para Isabel. To pass the NASH exam, dulot ni Crisalde B. Bolante. Special intention, dulot ni Roman D. Gonzales. For St. Jude, dulot kan Moya family. Asin para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, para sa kalag ni Froilan, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, sa kalag ni Eduardo, dulot ni kan Mendoza family, sa kalag ni Francisco, dulot kan F. and S. Velasco, sa kalag ni Juan, Gloria, Pilar, Silvia, Antonio, Ruben, Hihino, Andrew, Juanito, Miriam, Roland, Bendon, dulot ng Asopardo and Cantara family. Sa kalag ni Jenny B, dulot ng SAAGS Class 74, High School 78. Sa kalag ni Nelson, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Para sa kalag ni Joel, dulot kang Legazpi Eye Center. Para sa kalag ni Alex, asin si Gina, dulot ni Kent, Lexen, Ian, M. Cantal. Para sa kalag ni Angelica Sara, dulot kang Alpichen family.
Para sa kalag ni Oscar, dulot kang ni Malu and Joseph. Para sa kalag ni Juan, dulot kang Anonymous. Sa kalag ni Juan, dulot kang Esteves family. Sa kalag ni Roberto, dulot kang ni Niña Rebolado. Para sa kalag ni Gregoria, Pio Maria, Margarita, Diva, Danilo and Lilia, dulot kang ni Leo and Cynthia Ramos. Para sa kalag ni Rosita, dulot kang Moya family. Para sa kalag ni Milagros, ni Lino, kansayin ng death anniversary, dulot ni Mila Rodriguez. Para sa kalag ni Federico Sr., dulot kang Olimpo and family. Matindog na po ang gabos. Kagurangan, kabos na banwaan, irok yaw sa bilog na kinabang, ang Diyos na kaglalang, ang Diyos na kaglalang. Good morning. Good morning, Father. Nagkakatilipon kita ngunyan sa pag-umaw asin pagpasalamat sa kagurangnan sa ngaran ka nama, kanaki asin ka na Espiritu Santo. Amen. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Ipinagsaselebrar po niya ito ngunyan ang solemnidad kan pagsakat sa langit kan sa tuyang kagurangnan. Ascension Sunday. Asin iniman ang 60th World Day of Social Communications. Every Ascension Sunday, we celebrate the Communication Sunday. Asin magayuno na maray na pag-agyat, asin mensahe kay ining selebrasyon na ini, lalong-lalo na sa presente niya itong kamugtakan, sa konteksto kan pagsakat sa langit kan sa tuyang kagurangnan, na iwinawalat niya sa tuya ang sarong asigurasyon, ang sa iyang presensya, asin sarong misyon. Ngunyan, midbidunta ang sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ta po ininintawad sa mahal na Diyos, nang aling magkanigo kitang magselebrar ka ining mga banal na misteryo. Kaya udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako ti Santa Maria, Nanay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamipi sa kagurangnan ta Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, kasindarhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
Kristo mahera ka, kaguranan mahera ka, kaguranan mahera ka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kasi sa dagat at oninongan, sa mga damo marahayan mo. Inoong maumi ka, inurugyaw ka, sinasambangi ka, pinapapuraway ka, pinapasalamatan ka, uli ka, namurawayan. Kagurang ka na Diyos sa langit mo, Diyos amang makakamahal. Kagurang ka na ating bugtong Hesu Kristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, at ika naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, ako ang sa mong pakimahera. Ika na nagtutukaw sa to kanama, kaheraki kami. Na ikasanaan panan, ikasanaan kagurangan, ikasanaan urog kahalanggan. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamimpi kita. O Diyos na makakamhan, gibuha kaming sa mga banal na kaugmahan magrukyaw, asin sa maludok na gawi nin pagpasalamat magugma. Taan pagsakat sa langit ni Kristo sa imong agi, iyoan sa mong pagtalubo. Asin kun sa inagduman an kamurawayan kan pamayo, duman man inaapod an paglaom kan hawak. Huli kay Hesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Madadangog niya to sa enot na pagbasa, ang manunungod sa pagsaksi kan mga apostoles sa katotoohan nan sa tuyang kagurangnan buhay, asin mamuraway na nagsakat sa langit. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Namumutan na Teofilo, isinaysay ko sa inot kong libro ang gabos na ginibo asin itinukdo ni Jesus, puon sa kapinunan, sagkod sa isinakat siya sa langit. Bago siya isinakat sa langit, ang mga apostol na sa iyang pinili, hinulitan niya sa paagi kan Espiritu Santo. Nagpahiling siya sa indan dakol na bisis, sa laog nin 40 aldaw, pakatapos na siya magadan sa mga paagi na nagpatutotoo na siya buhay. Sinabihan siya ninda, dapit sa kahadian nin Diyos. Kan kaiba pan siya ninda, tinugon niya sinda, dai kamo maghali sa Jerusalem. Halato nindo ang ipinanuga kan sa kong ama, na sinabi ko sa indo. Si Juan nagbunyag sa tubig, alagad dai mahahaloy, bubunyagan kamo sa Espiritu Santo. Kan magkatiripon si Jesus asin ang mga apostol, hinapot ninda siya. Kagurangnan, ibabalik mo na ngunyan sa Israel ang kahadian. Nagsimbag si Jesus. Ang mga aldaw asin mga panahon itinalaan kan sa kong ama, huli kan sa iyang kapangyarihan. Dai nasa sa indo ang pakaisi ka iyan. Alagad,
maako kamunin kapangyarihan pag-abot sa indukan Espiritu Santo. Asin kamo magiging saksi ko sa Jerusalem, sa bilog na Hudiya, saka sa Samaria, sagkod sa mga puro kan kinaban. Pakataram niya kaini, isinakat siya sa langit, mantang naghihiling sinda sa iya. Dangan nalipudan siya nin panganoron. Nagtitingkalag pa sinda sa langit, mantang nagiitaas siya. Kan may magtindog sa kataid ninda na duwang lalaking nakagubing nin puti, na nagsabi, "Mga taga Galilea, ano ta nagtitindog kamo digdi na nagtitingkalag sa langit? An Jesus na ini na kinua sa indo asin isinakat sa langit, mabalik arog ka nahiling nindong pag-itaas niya." Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Nagtukaw ang Diyos sa iyang trono sa tahaw nin mga kurahaw nin kagayagayahan, tanog nin hamudyong sa kagurangnan. Nagtukaw ang Diyos sa iyang trono sa tahaw nin mga kurahaw nin kagayagayahan, tanog nin hamudyong sa kagurangnan. Gabos na banwaan magparakpak kamo sa kaugmahan, ikurahaw nindo sa Diyos mga awit nin kaugmahan, hulitaan kagurangnan, ang kahuruhalang kawi, kinatatakutan, dakulang hadi sa bilog na kinaban. Nagtukaw ang Diyos sa iyang trono sa tahaw nin mga kurahaw nin kagayagayahan, tanog nin hamudyong sa kagurangnan. Ang Diyos minakat kaibaan kinurahaw, an kagurangnan kaibaan tanog nin trumpeta. Mag-awit kamo nin mga pag-umaw sa Diyos, mag-awit kamo nin mga pag-umaw sa satong hadi. Nagtukaw ang Diyos sa iyang trono sa tahaw nin mga kurahaw nin kagayagayahan, tanog nin hamudyong sa kagurangnan. Ang Diyos hadi kan bilog na kinaban, umawon siya sa paagi nin mga salmo. Ang Diyos nagtutukaw sa iyang banal na trono, siya naghahadi sa mga nasyon. Nagtukaw ang Diyos sa iyang trono sa tahaw nin mga kurahaw nin kagayagayahan, tanog nin hamudyong sa kagurangnan. Sa ikaduwang babasahon, si San Pablo nagpapatatuo na ang Diyos Ama binangon si Jesucristo hali sa mga gadan, asin pinatukaw sa iyang tuo, tangani na iyo ang maging pamayo kan simbahan. Ani ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Mga tugang, hinahagad ko sa Diyos ni Jesucristo na sa tong kagurangnan, ang mamurawayo na Ama, na itao sa indo ang Espiritu nin kadunungan, tanganing masabotan nindo nin urog, ang kapahayagan dapit sa Diyos. Hinahagad ko na maliwanagan ang isip nindo, tanganing madodan nindo kung ano ang paglaom na inapudan niya sa indo, kung ano ang nagsusupay na biyaya na ipinanuga niya sa iyang mga banal. Asin kung gura ano kadakula ang sa iyang kapangyarihan na yaon sa to na mga nagtutubod. Ang kapangyarihan na iniyaon sa to, pareho kang kapangyarihan sa kakusog na ginamit ng Diyos, kan buhayon niya liwat si Kristo, asin kan patukawon sa tuo niya duman sa langit. Sakop duman si Kristo, ang gabos na langit nun na napaghahadi, otoridad, kapangyarihan, asin mga pamamayo. Ang ngaran niya mas halangkaw kaysa gabos ng ngaran, bako sanang sa panahon na ini, kundi sumaabot pa. Ang gabos na bagay ibinugtak ng Diyos sa irarong kan mga bitis ni Kristo. Itataon niya sa simbahan bilang kagsakop kan gabos na bagay. Siya ang payo kang simbahan na iyoan sa iyang hawak. Ang kapanoan niya na nakakapano sa gabos na linalang. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw ng banal na ebanghelyo. Diyos nagdadamog ako sa mga kataramon mo. Hallelujah. Hallelujah. Ang
An kagurangnan mapas sa Indo, asin sa imong pagrokyaw kan espiritu. banal na ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagduman ang 11 disipulo sa Galilea sa bulod na pinapadumanan sa inda ni Jesus. Kan mahiling ninda si Jesus, sinabihan ninda siya. Alagad, ang iba nagduwa-duwa. Dinulok sinda ni Jesus sa sinabihan, itinaos ako ang gabos na kapangyarihan sa langit asin daga. Kaya, paduman ka mo sa gabos na tawo sa inman na lugar, gibuhon nindo sindang mga disipulos ko. Bunyagan nindo sinda, sangaran ka nama, ninakit, asin ng Espiritu Santo. Tuktuan nindo, sindang magkuyog kan gabos na ipinagbubuot ko sa indo. Girumdumon nindo ini, danay akong kaibahan nindo sagkod sa katapusan kan panahon. Mga tugang kong namumutan, marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo Kristo. Good morning! Pakigreet kan sa tuyang katain na good morning. Sabi ko kasuba agong yan pinagsaselebrar po niya to an Ascension Sunday. Solemnidad kan pagsakat sa langit, kan sa tuyang kagurangnan, pagbalik niya sa iyang Ama. And every Ascension Sunday, ang simbahan pinagsaselebrar man ang World Day of Social Communications. Ngunya na taon, iyo po ang ika-60th year kaining selebrasyon kang World Day of Social Communications. Magayon na paghurup-hurupan ta sa siring kaining konteksto, ngunya na panahon kaya saro kan mga kinakatakutan ta na umabot po ang punto na kitang tao masalidahanan nin mga robots as in mga machines because of the advancing technology. Dahil nindo yan naririparo. Kaya magayon na haputuntan sa tuyag sa diri sa puntong ini, will technology slowly replace our humanity? For 5 years, I've been assigned sa Libon. Ang Libon po is, kadaklan kan livelihood man is farming. Pag-uma. But with the advancement of technology, dakulo nang tig-introduce na mga tractors na sabihon ta mga GPS-enabled tractors, driverless tractors. Kaya ito, pag ika nag-uuma, kaipuhan mo dakul na tao, di ba? Sa ani, pagtarok, dakul na tao. But with the introduction of these tractors, ang ibang ani, day ng driver, nawaran ng trabaho so kadaklan, kaya ang apod ninda duman kaining mga harvesters, ang apod ninda po duman halimaw. Dahil kaining pag-advance kan teknolohiya, gariday nang nawaran na nin gibuhon so tawo. Recently, igwang gallbladder removal surgery that was done by an AI-trained doctor. Robot nag-opera, pighali sa gallbladder. Imagine kung mapa-opera ka, open heart, say for example, ang ma-opera sa imo, robot na. Diba? Imagine kung ano, baka umabot ang panahon na ang magsisirmo na digding padi, robot naman. What are you? Who are you? Anong trabaho mo? Baka pag-abot kan panahon, dahil ka ng trabaho. Pwedeng ang abogado, AI-powered naman. So, magayon ining paghurup-hurupan ta po, lalong-lalo na with the advent of this, what we call artificial intelligence. AI can now write, can now speak and answer questions, even imitate human voices and faces. It can even replace some of our human skills. Ang social media,
Of course, it connects people, millions. But despite that, many still feel lonely, unheard, and unseen. Tapos sabi kay Ian, we are more connected digitally, but sometimes less connected personally. Dahil ng personal na relasyon sa lambang saro. Kaya magayunon asin angay po ini. Very timely. Ini pong tema na itinaukan sa tuyang Santo Papa si Pope Leo XIV sa iyang message and challenge sa celebration kay ining World Day of Social Communication. Sabi niya, let us preserve human voices and faces amidst the rise of artificial intelligence and social media. As in magayunon na ang selebrasyon kan asensyon o pagsakat sa langit kan sa tuyang kagurangnan, tinatawan kita nin magayunon na kasimbagan sa siring na mga kahaputan niyato. Takan si Kristo nagsakat sa langit. Pwedeng siya sa iyang mga disipulos pagmati ninda, babayaan sinda. As in papabayaan na. They could have asked our Lord, ano po, babayaan mo na kami. Pero rumdumon ta, bago siya subinakat sa langit, tinawan niya sindanin tulong, importanteng regalo. Assurance, presence, and mission. A, P, M. O, iba man itong aramtang APG. Yan, iba ito. Yan. APM. Assurance, presence, and mission. Assurance. Iyo, mabalik ako sa sakuyang ama, babayaan ko kamo digdi sa kinaban, pero dai ko kamo papabayaan. You will be left behind, but not abandoned. Anong sabi niya sa iyang mga disipulos? Di ka mo maghadit, di ka mo mapurisaw. Maduman ako, tanganing mag-andam, lindugar, para sa indo. Takong hain ako, dumanman ka mo. What an assurance. Garisarong magurang, mapasiring sa abroad, tanganing magtrabaho, asin sinasabihan niya sa iyang pamilya, relax lang ka mo. Pag-abot kan panahon, pag-abot ko duman, ipipetisyon ko kamo. Takong hain ako, dumanman kamo. He further added, anong sabi niya? It is better for you that I go because I will send the advocate. Takong day ako magduman, day ko maipapadara ang Espiritu Santo. May promise. Pag-abot niya duman, next Sunday, isa-celebrar ta po ang Pentecost. Ang paghilig, pagpadara kan Espiritu Santo, sarong magurang na nanunuga. Maduman ako sa abroad, matrabaho ako, tanganing pag-abot kan panahon, makapadara ako ning balikbayan box. Pag-abot kan panahon, makapadara ako nin allowance para sa pag-eskwela kan mga aki. Suporta sa pamilya. Ibig sabihin, kan si Kristo suminakat sa langit, dai niya po binayaan an sa iya mga disipulos. Dai niya sinda pinabayaan. He ascended to remain with us in another way. Ngunyan po ang kinakban. Maribuko na maray. The world is full of noise, full of information, endless scrolling sa Facebook, sa satuyang mga cellphone, endless content. Kaya dakulon mo niya ng mga content creator. Dahil pa nakakaabot digdi so nananaoki kwarta. Endless opinions, especially with what is happening now sa Senate. Di ba? Dahil ko naaraman, may fun run palan, may harabulan. May pa-fun run sa Senate. Dakulong kita, endless opinions na madadangog about what is happening around us. Yet many hearts remain restless. Of course, yes, technology can give information, but not necessarily meaning.
AI can imitate conversation, but it cannot truly love. Ang AI, walang puso. Daing talag. And social media can gather followers, but it cannot replace genuine communion. That's why one assurance, one very good assurance that Christ is giving us today, that He will be sending the Holy Spirit. There must be an ascent for us to have the descent of the Holy Spirit, because it is only the Holy Spirit that can touch the human heart. It is God that can give lasting hope, and only real human love can heal another person. Second, aside from assurance, He also gives us His presence. Ano sabi niya po sa iyang mga disipulos? I am with you always until the end of time. Danay akong kaiba nindo, sagpod sa katapusan kan panahon. Maski turog kangunyan, yaon padan, kaibahan ta an sa tuyang kagurangan. As in, importante ining maray ngunya na aldaw, mga tugang, because many people are slowly becoming digitally present, but personally absent. Iyo baga po, sa pamilya, iyo ngani, sarabay kitang nagkakaon, yaon, pero dae, ngata, kada saro, yaon sa cellphone habang nagkakaon. Magayon ta may teknolohiya, ta itong mga yaon sa harayo, nagiging haranis sa to. Especially now, sa satuyang cellphone, igwanang video call, whether it's a FaceTime, Messenger, Skype. So mga harayo nasa abroad, nagiging harani sa to. Pero makamundo, so mga harani, nagiging harayo. Nagkakaraon, imbis maghururon, yaon sa cellphone. Maski nga ni pag nagmi-meeting, sige ang habang nagsisermon gani supadi, sige man ang scroll. Yan. Sometimes we react with emojis. May pa-heart react ka pa sa mga nahihiling mong post. But forget about real compassion. Daing empathy sa iyang nahihiling. Sometimes we know viral trends but fail to notice the pain of the person beside us. Kaya magayon na pagirumdum kaning celebration kan Ascension na ang Diyos pa lang nagtataram sa to, sa paagi kan sa tuyang mga lalawgon, sa paagi kan sa tuyang mga boses. God speaks through human voices and human faces. So kaya, kaipuhan pala na preserbaron ta. Let us preserve humanity in communications. Every post should still have a conscience. Ano ba ining ipopost ko, tama? Ano ba ining ipopost ko? Karatan? Every comment should still have kindness. Maski paara mo na DDS, maski paara mo na Pink Lawan, it's not a place for rants. Muda. Gabos kaanggutan, asin takot ang sa tuyang tig-spread. Every technology should still protect truth and dignity. In other words, ang challenge ko sa tuya is to make Christ visible and present through our media platforms. Whatever platforms we are making use of, whether TV, radio, Facebook, whether you are a blogger, try to make Christ as much as possible visible and present sa kinakban. Ultimo, ay salamat. Ultimo na sana. Mission. So first, assurance. Second, presence. And last, and also very important, is the mission. Kaya bago po siya nagsakat sa langit, sabi kan sa tuyang kagurangnan, He commanded His disciples, go and make disciples of all nations.
gibuhas indang mga disipulos ko. Dahil niya po sinabihan sa mga disipulos niya, pagkatapos kong magsakat sa langit, magtarago na kamo, aron kang ibang lay minister. Pagkatapos kan pagsumpa, nagtarago na. Kundi ipinadarasinda sa kinaban. Go and make disciples of all nations. Baptize them in the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit. Kaya kita man bilang simbahan, iyan ang imbitasyon sa to, that we enter in today's digital world. Harain ang mga hobenesta, yaon sa digital world. Di ba? Not to spread noise, not to spread hatred, not to spread fake news or vanity, but to proclaim truth, hope, mercy, and human dignity. Social media can become a pulpit of evangelization. Gamiton ta ini sa pag-evangelize. Technology can become an instrument of service. Artificial intelligence can assist human work. But we must never forget that we must not allow technology to replace conscience, compassion, prayer, and authentic relationships. Machines can process data, but only the human heart can carry mercy. So ang tunay pong pag-agyat sa tuyaon yan is not simply whether AI becomes intelligent. The real challenge is, or question, will humanity remain compassionate, truthful, prayerful, and loving? Kaya bilang mga parasunod, as in disipulos man kan sa tuyang kagurangan, we are called to preserve the human face in a digital world. A face that listens, a voice that speaks the truth, a heart that loves, a presence that reflects Christ. Kaya sa solemnidad kainikan pagsakat sa langit, pinapagirumdum kita na ini ang misyon, mga tugang na iwinawalat sa tuya, kan sa tuyang kagurangan. Totoo, suminakat na siya sa langit, pero padago siyang nagiging presente sa tao niya to gabos. Ta ipinadara niya ang banal na Espiritu, tanganing sa paagi ta, sa paagi mo, sa paagi ko, padagos na madangog an sa iyang boses kan kinaban, padagos na mahilingan sa iyang lalawgon, asin padagos na mamatean kan kinaban an sa iyang pagkabuot. Tandaan tayo ni, many people see the face of Christ in the way we communicate, in the way we speak, in the way we post, write, and serve. And that is the mission of every Christian. Basahon tayo ng last two paragraph. Not simply to go viral, but to make Christ visible. Amen? Sa ngaran ka na maaki as el Espiritu Santo. Amen. Maog man yatong ipahayag ang sa tuyang pagtubod, nagtutubod ako. Diyos amang makakamhan, naglang kan langit asin kan daga. Kagurang nenta, ipinangidam muli kan Espiritu Santo, namundag kay Berhen Maria. Pinasakitan kang panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan. Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa pagpakinabang ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ng laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Sa aldaw na ini, idulot sa Ama, ang gabos niya tong paglaom,
asin pagmawot, asin haganon taan sa iyang tabak. Kaya masabi po kita, sa kada petisyon, kagurangan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurang na yung nanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa asin mga obispo kan simbahan, magtalubo aroal daw sa pakasabot, asin pagpahalaga kan sa indang naiibang misyon, bilang mga saksi ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing sa satong paglapigot na mabuhay asin magbalangibog kan tataramo ni Kristo, magharok kita kan kusog sa iyang pagsakat sa langit, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga nawaranin pagsarig, mahaawa sa kadiklumanin kawaranin paglaom, huli kan pagsakat ni Kristo sa langit, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa saindang kaluyahan, ang mga naghehelang asin mga biyadi, sa satong komunidad, mapakusugan kapangyarihan ni Kristo na suminakat sa langit, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan makapuling ligtas sa ieroka na inaandam ni Kristo para sa inda, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangan hinanyugaan sa mong pamibi. Isabay taman sa hilom ang sa tuyang mga personal na kahagadan as intensyones. Ipamibi niya to sa kagurangan. Kagurangnan nanyugan sa mong O Diyos, sa muyang Ama, himatay ang mga pamibikan sa imong banwaan, buksan mo ang sa mong mga mata asin puso, sa lubos na pakasabot kan pagsakat sa langit kan sa imong aki. Tanganing makasunod kami sa iya, siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia. Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamahan. Akoon manlugod kan kagurangnan ng atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to sin kan bilog niyang banal. Kagurangnan kami mapakumbabang nagdudulot nin sakripisyo para sa pagmuraway, kan pagsakat sa langit kan sa imong aki ngunyan. Waras sa namimibi kami nahuli ka ining urog kabanal na pagpatinaraot-tauhan, makabangon kami pasiring sa kalangitan, huli ki Kristo na sa mong kagurangan. Amen. Ang kagurangan mapas sa indo. Asin sa imong Itaas espiritu. ang mga puso. Initaas minas. Magpasalamat kita sa kagurangan sa tuyang Diyos. Maninigo asin. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Pagkabuhay niya liwat, nagpahiling siyang hayag sa gabos niyang mga disipulos, asin mantang sinda nagmamasid, initaas siya sa langit, tanganing gibuhon kaming makahiras sa iyang pagka-Diyos. Kaya labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugmaan gabo sa bilog na kinaban, pati nga ni ang mga langit no na virtudes, asinan mga anggeles na potestades, nag-aawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi.
Kagurangan, ikanagadan banal. Burabo din gabos, nakabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami. Pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangan na si Hesu Kristo. Siya, nasarugaring niyang buot, nagpaubaya sagkod sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini. Itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idodolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos sa sin mag-inom kaini, taini an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, iniyan pagibuhon indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum sa iyang pagkagadan na simbang kabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangan kan tinapay nin buhay, kan kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdumag kagurangan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan kabos na klero, si Rickman. Girumdumasa sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag kan sa imong nalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay Bani Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos ni San Jose at sa iyang esposo. Kan mga banal na apostoles kay bahanan sa tuyang patron ta si San Judas Tadeo. Asin gabos ta santos, ta kay tupa nakapaggaya-gaya sa imo. Magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran mag-omaw. Asin magpamuraway sa imo siring man huli sa aki mo si Hesu Kristo. Huli sa iya. Asin kay Banya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Yan mamibi kita kan pamibi na itinukdo sa to, kan sa to kakurangnan.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, orasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, taganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay nataling ka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, bantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Asin ang kapangyarihan, siringman ang kamurawayan sa mga kapanahon na. Yesu Kristo, ang kagurangnan ni ka na nagsabi, katulinongan, ibinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo, hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Warasan sa iya, ang katuninongan na sin pagkaburonyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay as sinagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong Sa espiritu. tuya po niya na ihira sa lambang saro, ang inakong katuninongan. Peace be with you. Mga tugang, uya ang kordero kan Diyos, uya si Kristo, ang padagos na nag-aasigurar kan sa iyang presensya sa sato, tanganing kita magpadagos kan sa iyang misyon. Paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagan magtaram ka sana, sinan sa kong kalag maumayan. Ang hawak ni Kristo, Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya.
Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo, asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Maluhod po ang gabos. Pamibi sa hubiliyo kan Diocese kan Legazpi. Mamumuto na ama, minadulo kami sa imo sa pagpapasalamat sa ika-75 taon din sa mong pagiging Dioceses. Binayayaan mo kami kaining komunidad din pagtubod. Tukdoy kaming maging simbahan na sinodal, asin gibuha kaming mga saksi kan kaugmahan kan Ebanghelyo. Inaantabayanan mo kami, kaigtungon niyan, asin sagkod paman. Patulubua kami sa pagtubod, papagdanaya sa paglaom, asin pakusuga sa pagkamuot sa imo, asin sa kapwa. Sinusugo mo kami sa padagos na pagmisyon, palaadaan puso mi na maging siring sa puso mo. Tanganing kami, magi kaming padi, propeta, asin hade para sa banwaan mo. Huli kay Jesucristo kagurangnan niya mo. Amen. Nuesa Señora de Salvacion, San Gregorio Magno, San Judas Tadeo, Mamibi kita. O Diyos na makakamhan sagkod paman na nagtutugot sa mga yaon sa daga na makinabang sa mga Diyos no na misteryo, namimibi kami warasan na ang pagkamuot ken Kristiyanong kaimbudan, magdara sa mo duman kung sain an sa mong pagkatawo yaon sa ibo. Huli kay Kristo na sa mong kakurangnan. Amen. Matukaw po sa nagkapirang announcement. Magkakaigwa po ng second collection para po ini sa World Communication Sunday. Anati po niya itong kolekta sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 38,419 pesos and 15 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 3,049 pesos and 50 centavos. Ang second collection man po, nag-abot sa 13,156 pesos and 10 centavos. Sa Mayo 18 po, aldaw ni Lunes sa aga, maabot po ang imahe ni Nuestra Señora de Salvacion. Magkakaigwa po nin Santa Misa sa oras na alas 8 sa pagkaaga. Siring man po, sa Mayo 19, aldaw ni Martes, ililipat po ang imahe sa Santo Cristo, Quasay Parish, Dapdap, Legazpi City, pagkatapos ng misang alas 6:30 sa pagkaaga. Asin maot naman po na pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging simana. Mga anonymous, 5,000 pesos, 1,200, 550, anom na pigpa 500 pesos, donation through GCash, 2,775, Justin Ray Pongcardo, 1,000, Brol and Del Mundo, 1,000 pesos,
Emily Nas, 700 pesos. Roderick and Elnes de Labin, 500 pesos. Opida Family, 400 pesos. Diyos mabalos po. So as announced, sa aga po madalaw, digdian sa tuyang mahal na ina, si Nuestra Señora de Salvacion, ang patrona, kan bilog na diocese kan Legazpi, asin patrona kan bilog na probinsya kan Albay. So let us grab that chance na makapagbisita kay ina, mantang siya nagbibisita man sa sato. So 8 o'clock, maabot siya digdi, asin magkakaigwanin welcome mass para sa iya, and ma-stay po si ina digding overnight, and Martes after the 6:45 mass ihahatod ta po siya sa Quasay Paris kang Santo Cristo dyan sa Dapdap. So laom ko po an sa indong presensya. So yaon po siya digdi bilog na banggi hanggang alas 12 ta. Siyempre maturog man so sa Kristan. So hirak man. So alas 12 matanga sa naang pagvigil kay ina. Then we can go back in the morning sa paghatod po sa iya. Then ngunya na aldaw in celebration of the 60th World Day of Social Communications. Gabos po na mga media practitioners iniimbitaran kasabay na digdian mga broadcasters, journalists, has something to do with the print media, has something to do with the TV, radyo. Duman po sa Padre Pio, 10:30 in the morning, magkakaigwanin misa, asin pagbendisyon, kaining kasabay na sa mga influencers, vloggers. Yan. So, baka magduruman sa mga senador na vlogger, ano. Yan. So, tanganing magpabendisyon. So, imbitado ko po kamugapos. Yaon man ang KBP, kapisana ng mga broadcasters sa Pilipinas. Yaon man sinaduman ang bilog na pamilya kang Diocesan Multimedia Services Incorporated. Yaon man po sinaduman. Gabos na mga miyembros kaining Diocesan Commission on Media and Communications. Yaon man po sinaduman. Gabos kita, imbitado lalong-lalo na kung kita mga, sabi kayan, digital users. So, tigagamit ang media sa pag-evangelize. So, 10:30 in the morning today, we will have a special mass for them. Thank you po. Matindog na kita. Salamat sa gabos na naglingkod po sa altar, choir, live streamer, lectors, commentator, lay ministers, mass collectors, and sa tuya pong mga acolytes. Ang kagurangnan, mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton asin maherakon. An Ama, an Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Langit at lupa siya'y papurihan, araw at alay siya'y parangalan. Pagdiwang pag-ibig ng Diyos sa tanan,
ating pagdiwang pag-ibig ng Diyos sa tanan. Hallelujah. Good morning.